Wayqey panay, hayk'aqllapas criticarasunkichishchu allin ruwasqaykichismanta? Envidiapi hina chiqnikuyta qallariwanchis. Chaynan wayqey panay hasta Biblia pampas pasan. Qhawariychis Jeremías capítulo 18 18pi nishan. Arí, Jeremiasqa allinta ruwashasqa karan. Arí, rimashasqa Diosmanta karan. Pero ashwanpas kay mana allin runakuna criticayta qallarisqaku karan kay Jeremiasta. Kay Jeremiasmanta mana allinta rimasunchis nispa nisqaku. Ama kasusunchu ni rimasqantapas. Jeremiasqa kashan riki profeta. Entonces paypaq rimasqantapas manaña kasupusqakuñachu karan. Paypaq ashwanpas criticayta qallaripusqaku karan. Malta ruwayta qallaripusqaku payman. Hukniypiqa runakunaman malta rikuchiyta munasqaku karan. Imatan Jeremías chaypi ruwasqa? Ashwanpas mana wayqey panay kutisqachu chiqnikuywanchu, vengakuywanchu, mana respondekusqachu, ni justificakusqachu. Ashwanpas Jeremiasqa imata ruwasqa? Señorman mañakusqa. Señor, uyariykuway nispa nisqa. Kay qatikachaqniykunapaq mañakuykin taytallay nispa mañakusqa. Hinaspa tapuykusqa, mana sunamá riki pagakuyta atinmanchu allin ruwaqmanqa mana allin ruwaywanqa riki nispa tapuykusqa. Arí, manayá nuqanchis allin ruwaq runata mana allinwan nuqanchis pagasunmanchu wayqey panay. Pero ashwanpas runaqa allin ruwasqanchista mana allinwan pagaywasunmanyá. Aqnayá criticaywanchis. Chaymi Jeremiaspas enemigonkunapaq, chay contrankunapaq mañakusqa karan wayqey panay. Mana vengakusqachu, mana chiqnipakusqachu, mana justificakusqachu. Imaynan Jesús taytanchispas Mateo 5:44pi niwashanchis, Munakuychis enemigoykichista, mañapuychis pipaq? Qatiykachaqniykiskunapaq mañakapuychis, nispa. Mana noqanchis chay enemigonchiskunata, criticaqninchiskunataqa noqanchis chiqnikunanchischu, ashwanpas mañakapunanchis, oracionman apananchis. Chay wayqey panay kiy puriypi, cristiano puriypi, iñiq puriypi kayqa, mana wayqey panay pipas allinllatañachu noqanchismantaqa rimarunqa. Noqanchis imaynatan chay ofensakunata apanchis, anchaymantan dependen wayqey panay kiy cristiano puriypiqa. Ashwanpas sichus noqanchis riki malta pipas rimarunqa chayqa riki noqanchis malta rimapullasuntaq, kutichikapullasuntaq, mastaraq fosforocha hinaraq noqanchis chaypi hap'irapusunchis chayqa mana chaychu cristiano puriyqa wayqey panay. Ashwanpas cristiano puriyqa paykunata pampachay Diosninchista mañakuspanchis. Sichus wayqey panay criticawashanchis allin ruwasqanchismantaqa chayqa mana imapaschu wayqey panay. Yachanchistaq sonqonchispi noqanchis allinta ruwasqanchista, Diospaq hina ruwasqanchista, hinallataq runamasinchispaq allin kananpaq ruwasqanchista chayqa, imataq noqanchis renegakusunman? Imapaqyá noqanchis vengakusunman? Imapaqyá noqanchis kutichikusunman? Sichus allintataq ruwashanchis chayri, Señortaq rikushan ruwasqanchista chayqa, malta criticawasunchis chayqa, Señorchá paykunata juzganqa. Pero mana noqanchismanchu chay tupawanchis, juzgay, o criticay, o chiqnipakuy, o kutichikuy, mana. Señormi juzganqa paykunatapas. Y wayqeypa nay noqanchisqa seguidallanchisyá. Criticawaqtinchisqa mana venenowanchu noqanchis k'amispachu ratanakakuspachu noqanchis contestarparinanchis. Ashwanpas mañakuywan Dios taytanchisman entregakapunanchis. Paykunatapas mañakuypi entregaynanchis, Señor. Pero ashwanpas tentación kanqapuni. Ya chaychamanta cuidakusunchis wayqeypa nay. Tentación kanqapuni. Arí, tentación kanqapuni, de verdad. Ima tentación? Kutirachikuyá, rataruyá, maqaruyá. Ima noqamanta rimashanman karan? Noqa kani catequista, noqa kani qayna nispa, no allin ruwaq kani nispa. Kutichikusunman aqna tentación kanqa. Chay tentación horas yuyariy kayta. Kutichiyta atikunmanchu allin ruwaqman mana allin ruwaywan? Mana allinta ruwaramanchis. Y mana allinllawataq kutirachisunman, kutichiyta atikunmanchu? Diente por diente, mana chhaynachu wayqey panay. Aypus wakinqa ninku, diente por diente nispa. Imaynatan maqarasunki, anchata maqarapusaq nispa. Mana wayqey panay chayqa cristianochu. Nishanmi, enemigoykistapas munakuychis, enemigoykispaqpas mañakapuychis nispa nishan. Wayqey panay, chayta yuyarisunchis chay rato. Ashwanpas ama kay pachapi ganaytachu procurasun imapipas, juzganakuypipas, imapipas, ashwanpas Señormi juzganqa, ashwanpas hanaq pachaman riyta munasunchis chay ratopi wayqey panay, may pachachus tentacionninchis karunqa chay rato.